Seekor kucing bernama Mochi sedang berjemur di tepi jendela. Ia sangat rileks dan tersenyum. Mochi terkejut melihat cahaya laser merah yang ada di lantai. Mochi dengan antusias mengejar cahaya di dinding. Dan ia pun terpeleset di atas karpet sambil menjilat tangan dengan wajah yang lucu. Beberapa orang melihat dan tersenyum kepada Mochi dan Mochi pun terlihat nyaman.